Ya ekerogo ki'obojumbe ase constituency ya Bomachoge Borabu, ecounty ya Kisii, Engineer Kimori Machoka rituko ria rero naakwa amaguta amo nabamenyi b'ensemo eyio abwo ase ateba agochia kobakorera amaya amange. Moriko oito Mildred Momanyi tiga atoigorere noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Riberera ria siasa ase ebunge ya Bomachoge Borabu ecounty ya Kisii nigo rigenderete gokina magega ya Engineer Kimori Machoka goakwa amabuta nabagaka korwa ensemo eyio na konyora ebisio biogochia korigia ekerogo ekio. Nigo Machoka aboria abamenyi komoa okoboko ase eganga yaye ase asemie abanto korwa Gusii komosira omorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga. Nigo boigo agikeria ogotasikwa kw'abasubati ase omomenyi oyomo ime y'Amerika, amorama mama omwabo omorai bw'ense, Ngina Kenyatta. Mi nataka mjipange nyinyi nyote, sio lazima ukuje utolewe kwa nyumba uende upige kura. Baba yangu alikuwa ODM, rafiki ya ya Raila Amolo Odinga the fifth, ambaye ni rafiki yetu sana. Nataka mjipange, mkuje mpige kura na mimi nilikataa mambo ya kupewa direct nomination. Nilimwambia wacha niingie kwa ground nimenyane na wanaume. Kwa kijana mmoja ambaye ni Mkisii kama sisi hapa, aliweza kutukana mama wa taifa ambaye anaitwa Mama Ngina Kenyatta. Mimi kama kijana wa Mkisii nasema hiyo tabia, sisi hatuna tabia kama hayo. Sisi tuna condemn hayo maneno ambayo yalisemekana. Nigo boigo abagaaka bagikeria egekorwa ekio na kogania abanto gotwara chimbwa chingiya. Amang'ana narakwanwa ense yaito ya Kenya lakini omonto okamenyete ng'umbu amang'ana amakong'u totanye gwatora iga ase abanto. Iga abagaka abwo oroche amotwa, abagaka ba bombaba, abagaka ba omochoge, basang'anaine abang'ina baria baramwa. Igo mbuya amang'ana ayio aba? Igo mbuya bori? Abagaka mwayikeiri? Mwayikeiri kabisa? Huyu jamaa anaitwa Sin Joy, anaishi Amerika. Unajua hapa nchi yetu tuko na amani sana tangu Raila na Uhuru walishikana mkono. Alafu sasa mtu mwingine anakuja kumtuharibia majina hapa, ati anatukana ule mama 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 mama, eh? Mama yetu kabisa, mama wa taifa. Kwa hivyo hiyo kitu tumekemea kabisa, kama mimi chairman ya ODM kutoka kwa Machoge Borabu Bomba Borabu Ward, hiyo kitu nimekemea kabisa. Abamenyi b'ensemo eyio nigo bamwenekeria Kimori buna mbachie komobwatesia ase eganga yaye. Bono abanto bagoteeba iga, Tiga twerinche, twemurwe omochibi, totaara torigie ase chikura chire, oegwe. Gingoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.